нӕ зыдта ирон аивадуарзджытӕй ацы курдиатджын хоты? Ӕвдайӕм азты Мӕргъиты хотӕ сӕхи базонын кодтой бирӕ адӕмӕн сӕ рӕсугъд музыкалон уацмыстӕй. Нӕ аивады ӕвӕрӕнты ис Мӕргъиты хоты зарджытӕй цалдӕр. Чысыл фӕстӕдӕр ын уыдонӕй иу уӕ размӕ рахӕсдзыстӕм. Ныр та уал мӕ ныхас хоты тыххӕй. Мӕргъиты Ясоны бинонтӕ цардысты Гуырдзыстоны. Ясон уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг, фӕллойы ветеран. Йӕ цардӕмбал Наноимӕ сын рантыст авд сывӕллоны, ӕхсӕз чызджы ӕмӕ иу фырт. Хъыгагӕн, Нанойӕн йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ йӕ цардӕй ӕрыгонӕй ахицӕн. 1949 азы Ясон йӕ сидзӕр сабитимӕ раивта Ирыстонмӕ. Ӕрхаста дыккаг ус, уымӕй дӕр ын рантысти чызг ӕмӕ лӕппу. Фараст сывӕллоны хӕссын ӕнцон кӕм уыд, хистӕр чызджытӕ ӕххуыс уыдысты сӕ фыдӕн, фӕллой кодтой колхозы. Ӕппӕт уыцы мӕгуырдзинӕдтимӕ сывӕллӕттӕй се ппӕтӕн сахуыр кӕнын сӕ къухы нӕ бафтыд. Фӕлӕ-иу куысты фӕстӕ Мӕргъиты кӕртӕй алы изӕр дӕр райхъуыст рӕсугъд зард. Ясоны чызджытӕ тынг ӕнувыд уыдысты аивадыл. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ, стӕй уый фӕстӕ хъӕууон ӕмӕ районты культурӕйы галуанты арӕх архайдтой алыхуызон концерттӕ ӕмӕ фестивальты. Сӕ фыдӕн балхӕнын кодтой гитарӕ, уый фӕстӕ та балалайкӕ. Куыд фӕстӕмӕ Мӕргъиты хоты ансамбль сси ӕнӕхъӕн Ирыстоныл дӕр хъуыстгонд ӕмӕ уарзон. Тынг арӕх сӕ фехъусын уыд нӕ республикӕйы телеуынынад ӕмӕ радиойы. Афтӕмӕй хотӕ сӕ зарджыты зӕлтӕй стыр ӕхсызгондзинад хастой Ирыстоны алы хӕдзармӕ дӕр. Чызджытӕн сӕ репертуары уыдысты сӕрмагондӕй лирикон зарджытӕ, бирӕтӕ-иу сын балӕвар кодтой зарджыты автортӕ. Хотӕ Аннӕ, Заирӕ ӕмӕ Маринӕ сӕхӕдӕг дӕр фыстой зарджытӕ. Кӕд музыкалон ахуырад нӕ райстой, уӕддӕр-иу ӕртӕйӕ дӕр уайтагъд ацахстой зӕлты музыкалон миниуджытӕ. Рӕстӕг цыд, царды фӕндӕгтыл ацыдысты Ясоны цот. Чызджытӕ сӕ амӕндтӕ ссардтой, чи Ирыстоны, чи Гуырдзыстоны, чи та Уӕрӕсейы. О, фӕлӕ куыд тагъд тӕхы рӕстӕг ӕмӕ куыд тагъд ивы цард. Хъысмӕтӕй бирӕ ӕфхӕрд баййӕфтой хотӕ, бирӕ зиӕнттӕ сыл ӕрцыд. Уӕддӕр, куыд фӕзӕгъынц, бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Абон Мӕргъиты хотӕн сӕ хъӕбулы хъӕбултӕ дӕр сӕхи фӕлварынц музыкӕйы. Мах та иу бон ӕнӕмӕнг ӕрбахондзыстӕм нӕ телекомпанимӕ Мӕргъиты бинонты ӕмӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм бӕстондӕр се сфӕлдыстадимӕ. Уарзын, уарзын, уарзын ӕз, ног куы рлӕууы бон. Уӕлдӕф у сӕумӕрайсом, улӕфын ӕнцон. Райдзаст тынгтӕм рацӕуы худгӕ цӕстӕнгас. Алы ран фӕазӕлы уарзӕтты ныхас. Уарзын, уарзын, уарзын ӕз быдырты хӕтын. Нал фӕуадзынц уардитӕ размӕ мӕн цӕуын. Рог дымгӕйы хъӕбыстӕн нал вӕййы кӕрон. Ӕз фӕзарын мӕргътимӕ зӕрдӕйы фӕндон. Уарзын, уарзын, уарзын ӕз иуӕнджы цӕуӕн. Иу хӕдзар мын фестади худгӕ хуры тын. Рудзынгӕй мӕм бахуды иу лӕппу фӕлмӕн. Ацы уынгмӕ алы бон зӕрдӕ хоны мӕн. Ацы уынгмӕ алы бон зӕрдӕ хоны мӕн. Ацы уынгмӕ алы бон зӕрдӕ хоны мӕ.